Tanja maraton, lumi sajab, kas see on hea suusailm? See on hea suusailm, natuke keerulise ollut määrimiseks, aga no, see on ilus, väga ilus. No, tundub, et siuke Tartu maratoni kordus on vähem, et praegu testisin siin pika tõusu peal. Tõusu alguses ei taha pidama saada, nuki otsas jälle pahen ninuli, et siuke väga keeruline. Tunne on ärev, et ei tea, suuski pole eriti määrind, ja, aga loodan läbi sõita. Kogemustega mees läheb starti, aga kuidas siis täna suusad tegid? Minul on karestatud suusk madala kulbiga, see töötab enam vähem. Et... Sa oled enne aines käinud ka? Jah, kolmas kord on nüüd. Kolmas kord ikka tagasi? No jah, mul vahepeal ikka, ma ei tea, 10 aastat ei käinud. Aga mis on see, mis tõi sind tagasi uuste suusamaratoni starti? No tegelikult on aga ilus siin. No, ja kui nüüd oleks nüüd päikes ka natuke, on täna natuke võib-olla siukene ilme, aga muidu on väga vaha. Pigem ikka püsin seal tagumistes rivides, et võtan rahulikult, ei lähe võistlema. Võtad joogipunktides viimast? Ikka. Katrin, finissis, kui raske siis oli, ole aus? No, enne on alati raske. Eriti kui sa kardad laskumisi ja pidurdad. Aga täna olid laskumised võib-olla natuke aeglasemad? Jumal tänatud, minu mees ka kartsid mehed, ma panen ainuke, kes sahka sõitis. No, oli väljakutsed tekitav. Muidugi rada oli osaliselt kadunud, aga tehtud sai ja olen õnnelik sellele. Seitsmekümne esimene maraton mul, et ma juba tean enam vähem, aga ei, liiga kerge küll ei olnud. Jah. Vau, see on muljetavalda number. No jah, vanust ka. Jah, see raske maraton sai lävitud, et tänavu aasta oli väga raske rada, et hoolimata hea suusa määrimisest, et väga raske oli. Lumesatu sadas päris palju, isegi prille ei saanud eest hoida. Maalilised vaated tulid ainult siin Munamäe juures, kui korra päike välja tuli Munamäe kohviku juures. Oligi nii, päike paistis. Pakuti teed ja päike paistis. Parim klassika rada see aasta. Väga raske oli, väga raske. Muisal on juba 13 aastat käidud, nii et tuleb järgi tõmmata. Täpselt, jõudu jaksu sulle. Jaa, aitäh. Maraton üli kõvana.